Чералогу кеголюр гук база тимсю чека холовур болар. Хатоголу лигне Федеральный университет гимнаст улаттарын бөлөга билигин устуджоны гэга кеңник билдер. Спортсменнар, тренердер турулахан туран чералогу кеңниктер хаталлар эт ханжаргын энеки көнге турораллар. Екатерина Неустроева сюжетагар. Гимнастика секцията чылы олуғы тарғатар, әсі ғаны чып дегердер, дұрғобияны бағыр көтерері болбаққа, өй күйін әмес айынарар. Университет еңін ұтылы бұд гимнастика күрағар 2 месіне ұл бұд, бүтін Россия тағы чемпионатқа сетегіләқті күттін кәлбіт Николай Магусов номно 4 сылын жарықтанар. Кеге тоқ моральны волевой качествотын айынарар, физический күст таяқ болыр, нагрузканы тулы ер, дисциплинировать дур. Ну, халора, директор, он так уверен, что он так на травмальных конхаях, он не хуй, он как-то тут того халота. Уверен, не было канала. Гимнастер Холбоктах Тимсюлера, Эльбех Кюрахтехилер Терьер, он на бейте Эмьекаттар. Он у Серге Арас Хабаннах Терехенерге Нгарынан Сылджан, акробатическая директорнан Кергетен Берер. Белегин университет үрдінен әлбәқ спортивны секция барыттан гимнастиканы сөбілен отутче әдер әтчімна гимнаст олоттар күн бүгін жүккердағы жарықтара салғанар. Гимнастика ден чөл ола құлады. Енді біттегі бара не әбет, оны форма тұта хаджа бұд, тоқпытын әппетін сімедін олып, бе тоғынан тұта хартақ бұдшы. Гимнастика ден олық адаған төбетіттен ағылаған төбе ғордылы бетін дүйін жарықтыр. Олбыра толкуйга тиет жарыктыр дия ханады. Оне олбыра сисера болбакка иннин өттүн, келин өттүн, атак өттүн бөтүн нүйдүн жарыктыр. Арин баратынан сайдыла, баратынан кыхтах боларга. Бәе бәені күйі. Итинник сананан сылайтаран Николай Гоголев итилләтчілерін әттерін синерін жарыктан Дұрғобай чыл олықтоғы оны тәне мындыр толкуйдах боларга әлбәқ сыратын урар. Дұрғобайды хыртынлар ден, олбыра, еще білемнәк олынлар ден. Бо холора хамна на хаджаллара хава и никак скелдер я жу на далах полдун диен. То я хам блин блин кем на дорове он начал лохтах ки физика подготовлю не реки еще дико жа и ти елях полет баллар овор. А та вот вам постоянно хаджар овор. Но постоянно вечера холора бусе экселлер бы так конечно его богатым корюют. Бары өттінен үтінен әрджайар ғуқ база гимнастер спортивны түмсүйлері жыл олығы онны спорды бұстыбат сетемнен, сылтын сыл саңа тұнынан сетен селегілен, әдер үтчет олығыр кеме соғы сәргіқ сейіне, омыны соғы ұргуяр күйіріне біләқтер. Екатерина Неустроева, Жылыстан Иннокентьев, Сахат Элевидента, Джигускай.